chibai ule voin hi okas ni thum sang ni le somni pakhat thole ni ania nimin khan Karen State miauri tual chung thalai ten chia in sei chi lam tuilian turte tanpuin eile in thanem tak an pe ti hriat ani he bek hi amel amoi lo po ni mai thei bek chia te po ang hial to ma se he bek kol tu te ro hi chu mi huai sen ramtana nun na tha pa pen suak ngam pasal tha PDF te an ni thung tuna hian PDF ten itan puin an ngak meka ilo himna tan le mi pui zalen na alo om le thainan momo tam tak an nei an tan eng thil nge iti sak ve don khin u a dalan pa fa tha an nia pale a po dalan niarin chema sa hlum ani Second Region Swebu District Khin U Township Yuatan khu a dalan nia pu pa fa chu than ni thu tol chung mi ten an soi Second Region Swebu District Khin U Township chunga Yuatan khu a piuso thia pol ne na in kung kaina nei le bidang te he ka an in ko mu thin kum somlimi phu pia le afapa kum somni pali chit u te chu nimin okas ni zandar som pakhat vel khan silaya ka hlum an nia chuti rualin phu pia nu pui ma khin movement po silaya ka hliam ani tol chung mi pakhat chuan Yuatan khu hi military council sipaiten voisom chuang an dap to a dalan tia tha tok mi pathum anom to a khin u khopum puya chuan dalan tia tha chu mi sompanga lai an ni ti in kheten media a hril ani chutiang bokin pale township kandam kholom changwindu khu a military council sipaite chanchin pethina pu o win tan po nimin okas ni zanda rukvel khan chema sa hlum ani thu hriat ani Waimo a military council sipaitele KIA in kap Kachin State Waimo khu a tukin jinglam khan military council sipai in kultele KIA te chu darkar level zetarai an in kap ti hriat ani Waimo township Madain khua in kul LIB somnga pariata sipai te chu KIA lamin jinglama RPG te nena kapin an baya sipai lampo in an kalet ve wangin darkar level rai an in kap ti abul hnai omten an soi ani tol chung mi pakhat chuan zandar som pani vela sipai lamin engchanchin nge an don kan hrelo battalion somnga pariata sipai ten lai pui voihni vel an kap puaka anu jinglama KIA lamin anon kapta ni in ka hria silai te le silai lian chi sang sang puak ri hriat tur oma jinglam dar thum pela lai pui puak ri hriat ania akhopumin kan hlau hlea kan ngai thathup mai ti in asoi he in kana wangin abul hnaya inte petrol dorte su silai mu in afu nuala kongpuya po lai pui mu la puak lo mu tur oma ma se in kana a thi le hliam din hun chu hriat thai ala ne lo zulani somni pakua zan po khan he LIB somnga pariat battalion sipai te chu KIA brigade 5 nuaya battalion 3 a sipai ten an loka vak towa chuta chuan military council sipai lama commander pakhat thi in sipai pahni an hliama ral thuam enga mazat an thu sak bok ti hriat ani min chian songya kong khomi chu sipain do phlum atak sa chunglam khoi chewek military council sipain Mandalay region min chian township songya kong khomi an man mi pangazinga kumu zo chu andop nalama an ngai sakna hliam tur lovin zulai ni somthum pakhat khan min chian damdoi ina athi thu achung ten an soi kum somthum pangami kumo zowa nungjang chu chema jai khemna le meizial mor linga de na hliam te a om ba ka a om thin hun le dulvela silai fonga chutna nu ma mu ani thu damdoi in lama en kol tu pakhat chuan asoya ataksa a an soi sakna nu ma a tutpik tiat po mun him dam mu tur om lawani ti in asoi hialani kumu zole an khochunga mi pali ta chu military council sipaiten zulai ni rukhan an mana kumu zo a thina chan ber chu chuap le kal chiat wang ni in damdo in lam chuan an soya damdo ina ama en kol tu pakhat chuan a chuap chu a pop sungmaya akal pani po atatha a tuiril anga omto wangin engtin ma en kol thai ani to lo a ek po thisen hlir a chuaka atwar thai to lo ani doctor pon chu tiang chuan a soi ti in achung te a hil fia ma se doctor in thi chan azian a ero chuan engtin chi ange azialan chu hriat ani lo kumu zo an athi ma a soidan chuan Mandalay kulchung indop na huna ka omlai chuan chhun lama tual zola kunhnung khira thing thi in min omtira ropum khat ke somvek khopin min wathina zanlama la room thima min khunga rabar tiang le silai phong ang tak thil sakhat devin min wathin boka zandariat arik hi ka hlau thei hlea
an zu in an rui pau le min vona ting ani maya min vuak tak tak chuan ka thin hang thaya ka har chhuale po in min vuak le hlavin har chhualo mai te kha ka du jok thin ti in asoi kumo zo ruang hi ogas ni khat khan sungya kong thlan muala phum ania anu pui le kum som paruk mi afanu le afapa kum sari mi le kum ni mi te akal san ti siat ani meni somni pakhata songya kong administrator u tan nei sin pau tiar siat le July nilia suepo chun khua dalan sipaite report pechin tu lar tak domia mia su te tha ani nuwa kumu zo chu man ania ma se sipailamin tual thattua an pu angin kumu zo tha an nilawa adi chuan u sein pawa vuina po kalin awatoi om hial zo kan iti in an chung kan hnai vai tak pakhat chuan asoi ani kumu zo rualaman tok atupa kum somni mi kula pi chi u maung tia hriat bok kumin tu kum somni palimi ku phiu ma maule kum somthum pariat mi ku hamin thun hanchi tia kaute chu thlakhat don sipailamin anman towa tun thlangin khoya nge anda ti hriat thai alani lo khochung mi pui veng him tu pol zi yong gorilla pola an throi tu pakhat chuan administrator le dalan thana a kumu zuate chu engma innam hnoinan nei loti Myanmar naw athila ma se tha an ni dan kim chang chu tual chung mi te zinga in mel mangna harei tak omtir thai ani dona wangin soichu adu lo thu asoi lang boka February ni khata tanga sipai thurei na an lak nuwa min chian township chunga sipai dodal na chu kong sang sanga kalpui zel ania lelama military council sipai ten dim doina neimi alvin mei tha atang khan mi puilama silai met puakin poisoi lo nunna tam takan lak baka kumtling lo no pangte po manin an lo soi sa to bok ani phe khonga bom pani puak kaya state chunga sipailamin operation kalpui le tan vo in august ni thum chunudar khatvel khan kaya state phe khongkhu a tang hola bom pani apuaka police pani an hliam thu riat ani bom pu awangin khochunga security a khau hlea silai me pu thaina order po chuani in social media lama phe khong khochung kong puikol vela kal lo turin an sil hloma tukin jinglama khan kaya state chung phayu so bo khale township chung om thale khuale nan phe kho inkar chon pin kong huna military council sipaitele KNDF tangrual chu an inkapa sipaiten nan phe kholama tlan lutin anthil mu an la nia thudon ani luai ko khochaklam dimo so township phayu so khole bola khe township ate chuan military council sipaite inthendarin operation nei chauzel antum nia riat ani bok chause township bali kuin khua a piuso thia pol ho tu ka hlum ani Mandalay region chause township bali kun khua piuso thia pol ho tu nia mi riat lar kum samthum pangami kumio khain chu tukin jinglama khopon laman kalchu ka hlum ani voin chama dar som pakhat vel khan temin hmatan pol chuan silain voi engamazat an kapa kumio khaya kit chu atlan suak man ti riat ani temin hmatan pol chause district dalan thian fai tu pol ho tu chuan khua a sipai motor pani thumvel hi ni tin aron luta tunma chuan mi pui hnena ar vok bu fai an impact tir thina pek lo chuan mana an vowa tuna chuan kholal u phoke le kumio khainten an pek thina wangin mi pui hnena an dil to lawa ma se an nin an ko chuan sipai chu anon kal ngal wata an veng tu angin an da dalan na an tho wangin khochunga no pang ho an tlan chathina ral thuam an neya sipaiten an backup thina wangin mi pui veng hem tu pol po an chau hiala an mani lamin minron ti boy ma sani ti in a soi kumio khain hi beli kuen piuso thia pol mi somni omna ho tu ania dalan na thokin khomite voi engamaza timang anga ti boy tu ani mai baka sipaite reson pethin tu ani beli kun khua piuso thia pol ho tu pani tha ani towa chause district dalan thian fai tu pol hian dalan then fai na athok de uranga chause district people defense force nen po tho ho an tum thu riat ani KNU brigade 5 nena inkana military council sipai somruk panga thile to KNU control area Muto Phapun district brigade 5 le military council sipaite July thakha chunga inkana sipai lama second major talin sipai somruk panga an thile to thu KNU brigade thatin inkana thu chu atanga riat ani July ni khat atanga ni somthum pakhat thlengin KNU control area Muto district om KNLA brigade 5 le
military council sipai te in ka za chu voiza somthum pathum ni in military council sipai lama mi somruk panga an thia mi zale pakhat an hliam bok ti thu chua chuan tarlan ani KNU brigade sompanga control area chunga military council sipai ten ramlak tuma need in operation an chu athina wangin KNU sipai KNLA nen an in kap thin ani Zulai thachunga in kana KNLA brigade 5 lama mi pathum an hliama tual chung mi pakhat thi in mi pali an hliam bok ti hriat ani chuba ka sipai firfiak lamin tual chung mi pui chena in panga an halchiat saka kho chung lama halai puan ka wangin chena in pakhat an ka fu bok ti KNU thu chu chuan atar langa me thachung khan in kana havai za somkwa pathum athlenga military council sipai za somni pariat an thia zun thapo khan voi zani somnga pali anin kapa military council sipai za somnga paruk an lo thi to bok ani mumau townsipa silaya ka tok venglal thi mai theidin huna Kachin state mumau townsipa nizan lama ka tok chenan venglal nunna chu derthong hle in thi mai theidin huna thu riat ani chenan venglal u khala chu a oma silaya voithum ka fu ania adin hun athalo hlea township administrator zogero chu silaya ka thoideu ani angin alazia deu ni in da 74 media chuan atar langa tol chung mi pakhat chuan township administrator chu an ka fu manglo zoka chinan veng administrator ero chu a oma voithum an ka fuwa adin hun athalo hle ti in asoi ani tuna hian chung mumau township administrator le chinan veng lalte chu Melriata banmo military damdoi in masaya sompakhata enkol mek annia township administrator le chinan veng administrator te hi August nikhat zandar ko le achan vevela an hodun chu tuti hriat lo silai keng polin an lo ka pani chinan venglal u khala hi sipain thudaina an lak nuwa venglala an ruat ania mumau townshipa venglal administrator in thlak wal laivel mei thachung khan township administration officer bom alo puak to bok ani military council caretaker government chu NUG in danlavadin sarkara puang August ni khatadin tak caretaker government chu national unity government NUG chuan dan pona din le dan kalpola apuan chu nimin August ni khan thu chu asiam military council sipain caretaker government adin hi engdan dinglai nen ma ain mil thailawa ramle rammi te chan ai le chanvo khoi chiat tumna mai ani ti in NUG noya Ministry of Judiciary Department lamin atar langa military council din caretaker government a chuan military council chairman senior general min aw hle chu prime minister ni in military council vice chairman a sowen chu deputy prime minister ni na cheltir ani bok ani di dei puan atanga thani chungin thunaina halatu te nuai bo ani don NUG sarkar chuan di dei apuan atanga tharei lo te chungin military council te hi an nuai bo vek don ni in revolution tel PDF te chuan an soi tun din huna chuan mi pui te hian an omna atangin ral thuam an nei thei ang kengin an ma chon zela NUG po in athai angin apui zela sipaite do turin an in ring renga ramchunga NUG 10 sipaite ma chon tur hi thu chua siamri lo ma se tharai lo te a dole turin ma an la thoi don ti thu riat ani mani lo khan sakai region kani township a khan tual chung PDF 10 bom an kama wangin sipai lam mi som an thia chuti rualin tual chung mi som level sipai 10 an soi saklum thu tual chung PDF roi tu mi pakhat chuan RFA a hil bok ani NUG in min support chuan sipai te ma a kan tlom don lo ma se sipai lam mi som an thi hian kaini lam mi som ni kan thi chho thaya ral thuam nei lo ai ma in ril ru in kan bei don ani ti in PDF roi tu pakhat chuan asoi ani kaya state ta chuan KNDF karen ni hnuaya revolution telte in sui khomin NUG in an puan tur di dei anti ramchunga bei puithla khun tur hi kan ngak me kani kaya state ta hian PDF te an thanem ve hlea KNDF te nen po kan inzom thalea KNPP te nen chuan kan in lungrual hle ani ti in revolution soi tu pakhat chuan asoi boka kaya state ta PDF lam soi tu pakhat chuan KPDF te pon EAO ethnic arm organization te nen in ron zelin KNDF nuaya battalion sompakua omthin po
battalion somni emo somni pakhat emo ombel rin ania NUG in ma alak phot chuan kaini chu ready ani ringot mai engkim chu kan pui thailo ani mai thei ma se ral thuama chuan kan phang bik lo kan hma lok September thla khian senior general min aw hlaya hian ama chondona convention welfare nen chuan kan hne lawang ma se gorilla welfare chuan kan hne ang tuna chuan gorilla welfare hun lai tak ania tunma chuan thalai ten ral thuam an keng lova tuna chuan kongzo po manin speak out ania rol rala cheten speak out ta location an thia thaina pakhat chu Mandalay PDF a khan a hriata khami tum khan hne tur kan nia kan hne lo ani kha diktak chuan rol ral aru ka bei tur zok kan ni ka ngai dan chuan September thla hian a vor top a thleng thaya thunaina an nei thei to don lo ti in NUG in di dei puangin thlare lo te a an sipai sarkar an noi bo thei dona arin thu a soi ani tuna chuan NUG te an in la strong to hlea state le region ngai changin ma an la zel dona umangai maung chuan NUG le PDF te hi an zuiral don lo di dei puangin thani chunglakin military council in an din thar caretaker government chu nuai bo ani ang ti in a soibok ani chuti rolin senior general min ahle pol chuan August ni khat atangin tharum le firfiak zonga sarkar dawle tele chungte tanpuya thopui tu te zongjong chu action lak ani don thu an lo puang suak ve bok ani tuna tahan kalimyo le chevel lo ngai thla ila nimin August ni khan kalimyo huam chunga COVID-19 awanga thi mi som pathum July ni khat atanga August ni thleng kalimyo huam chunga COVID-19 awanga thizat mi zaruk somthum pathum anni tahan vela thi hriat alaniri lo tukin August ni thum chu tahan le a chevel boruak anuam hle a tukdang ain tahan bazar kongkam dorpo mi an thanem le zuala tahan bazar kharmek chu reilote a honle mai thai ani tur thu hriat ani kalimyo bazar po dan pa ngai angin hontan ani le to a kongkam bazar po mi an thanem hle a kalimyo atanga kongpui chhopo dor in hong an tam ve tan to a dor lian tham chu an la khari thu hriat ani tahan kongpui bu chho konga sipai duty mu tur an omwak to lova konglaya thingkham ero an la hung renga mi vaivak an pa ngaya akhat tokin sipayan omle thu thin ti hriat ani firfiak sipayin mipui an suadna kani le minkina mobile phone le internet line ti top ani second region kani township le minkin township a firfiak sipai polin mipui tam tak an suad mai baka phone line le internet line te chu ti top sakin mipui te har sanna dang asiam le mek ni in tol chung mi ten an soi kani tol chung mi pakhat chuan kani township a phone line le internet line te chu a seveka abikin military council sipai telu chuana thin khuwa a mobile phone tower le internet line te chu ti top ani thin military council sipai ten an chu asan hnu khuwa chuan phone le internet chu tlem man thain aron thale thina khothen khata chuan man thai to mi alovin omzui bok thin ani tun hnai chuan sipai te chetlatna in po mun se yu chang le kongduin pain khomwal chung lam huna chuan phone signal aman thai to lawa internet line po a chedeu vek ani chutiang tur chuan military council chuan chan nei lovin thil ati ti in khetet media a hila tundin huna kania chuan phone line le internet line a chianna kan hi chuang ani to a sipai firfiak lam la in mipui tha le man ala chhun zom zela chung chanchin te po chu thubbo atum mek bok ani ti in tol chung mi pakhat chuan a soibok ani kania hian tum khata mi tam tak in thana hi tum thum a thleng to a avai thuma thil thleng zongjong chu video le thalak fin fiana mangin ramchung le khovel mi pui hriat tir aloni to a chu wangin tuna chuan phone le internet line an ti chia san chu an tol thana chanchin put chuak thei to lo turin an ti ani ber mai ti in tol chung mi pakhat chuan a soibok ani kani mar top lam mahu tlang dung tinga tong luidunga kin kholhom le khongchi kholhom a po internet le phone line ti top sak ania telenor line omlona ari to hlea orido line po division somli pali sipai ho thlena tangin a sevek boka MPT line chian na po nithum ani to a chunglai vel omte chuan mobile data network ti top sak ani thu an soi chutiang bokin minkin township chunga po maitel ti lo MPT le oridor phone line te chu ti top vek ani thu hriat ani firfiak military council le a uipa piuso thia polin winchung khuwa in somnga hal chia firfiak military council le a uipa piuso thia pol chuan magwe region
pau township chimlama om win chong khuwa a ral thuam kanga lutin chenna in somnga lai an hal chiat thu riat ani won chong khomi pakhat chuan kain le khuwa police ui chau le pin tang khuwa piuso thia pol te chu khuwa a lo lutin bungrua an suwa sama piuso thi polami te chu thalai de uvek anni anni chuan zirlai omna in te chu anti chhevekang tia avin anti chia kho chung mi te chu an tlan chuak de uvek ti in amita a hmu ngei asoya an thil ti chiat te chu bu fai telin ei tur dang te in chunga man electric man ruwa te bike te ani rualin an du zong thil te chu an hon bok ti hriat ani fir fiak military council pol te chu Zulai ni somthum pakhat khan won chong khu a lutin chena in pahni an hal chia chumi hnuwa lut non le in thil an ti chhatawek mai ti tual chung mi ten an soi military council ruat pin tang kholal chu Zulai ni somthum pakhat khan tha ania chumi chan le nan fir fiak military council sipai le an ui chau piuso thia pol te chu won chung khu a lutin PDF te anom tia pu in an sapatal tawak mai ani zuni som panga po khan pau township chimlama kimma khwa chu military council se paipol in halin akhopumin akang sevek ti siat ani Myanmar rama hadam doilam phurlu turin Indo Myanmar border gate hongdon India Central Sarkar thupek angin damdoilam thil Myanmar ramlama thonlu turin Indo Myanmar border tamugate chu hong turin Manipur Sarkar chu an thutlukna asiama border gate chu honnima se bungrua chu India lamatanga Myanmar lamchawalut ania Myanmar lamatangin engma thonlu ve thai ani lawang India Ministry of Foreign Department kai suana siamdan angin COVID-19 nanna nena in kai hnoi damdoilam thil chau tamuram rege number 1 le 2 atanga laklu thai ani tur thu Manipur Sarkar chuan August ni khat khan ramri lama thunei tu te a hriat tir to ani Manipur Sarkar thu chua chuan India lamatangin Myanmar a damdoilam thil chau phurlu thai ani anga Myanmar lam atangin engma laklu thai ani lawang one way system a kalpui tur ani Indo Myanmar border lama hian COVID-19 in kaidarna aum chawrenga wangin tamulam border gate chu India lam Manipur Sarkarin Mars thla khan akhar tawek ani ole khati zong kha voina chanchin thar kan ngai thak theite chu ania ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye